Sa atong mga kaigsunan sa Negros ug Cebu, aniya na makapalipay nga balita gikan sa Moringa Joy 350 mg your happy capsule. Attention sa atong mga young at heart dira, mga senior citizens kay nanay ug tatay. Nana ba kay gibati nga sakit-sakit sa lawas? Nana ba kay arthritis? Pag-inom og Moringa Joy isa kapsula matag adlaw, pareho lang nagkaon kag gulay, taas kini sa fiber, bitamina ug minerals. Superfood supplement. Papalit sa tanang nga butika, duol sa inyuhang mga lugar. Tag 8 pesos lang ang matag kapsula. Moringa Joy, your happy capsule. Happy si baby, happy si mommy, happy family sa Moringa Joy. Ang mahugaw nga colon na makadaot sa lawas. Dakong mahinabo nga mahilo ka og sa kadangatan mag-develop ini sa colon cancer kung ato pasagdan ang large intestine. Ang hugaw nga colon ang pinakauna nga silent killer. Ang kamatayon magsugod sa colon. Mag-inom sang Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Ug para sa mas maayo nga resulta ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Excellent Health, Excellent Life, EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Valencia City. Dugay-dugay na akong ibati nga hanap akong pananaw. Ang finding sa doktor, interensyong kay kinahanglag operahan. Wala ko'y kwarta bayad kay 30 mil man. Motor kong ingon nga, ginututuloy ko kung sa akong agay. Ipumarong na pagmasalamat sa makabuhay nga hindi kabangan ko niya. Nga dili ko mabutas siya na klaro nagyod na ko. May nagyod akong pananaw. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa kuha nga interensyong, dangop lang mo sa makabuhay kay Muray makatabang sa atong kinabuhi. Oo, bago og Max lami. Max sustansyado ang Bluturna Max Coffee. Ginama sa Bluturnate para sa normal nga sirkulasyon sa dugo ug taas nga sugar level. Guyabano basko nga proteksyon batok sa cancer. Barley nga magpaubos sa kolesterol ug uric acid. Ug stevia para sa natural ug healthy nga pangpatamis. Bluturna Max Coffee. All-in-one, acid-free, cholesterol-free, sugar-free ug halal certified kini. Bluturna Max Herbal Coffee. Max lami, Max sustansyado ug Max garantisado. Bluturna Max Coffee. Bag-o kini.